Wazifumu lero ndabwera ndi uthenga ofunika kwambiri okhuzana ndi mnyamata Usho. Mnyamata amene zina lake ndi Blackberry Chidede. Mnyamatayu amakhala ku BRICS. Mnyamatayu akusakidwa ndi apolisi pa mlandu okupha mnyamata wina wa ku Malawi. Mnyamata amene anaphedwayo zina lake ndi Musa. Musa ndi mnyamata amene anakwatira mkazi wa kutheba mpaka na anthuwa adali ndi ana awiri. Ndakuti mu nthawi imene amakhala Blackberry anayamba kudya binzi za mkazi wa Musa. Anthuwa anali mane bazi. Ndiye Musa akapita ku ntchito, Blackberry amalowa mnyumba ndikumadya binzi za mkazi wa Musa. Kenako Musa adayamba kuva mphekesera kuti ukapita ku ntchito nzakoyo amagonana ndi mkazi wako. Kenako Musa adamulangiza Blackberry, zimene opangati sizabwino, chonde muleke mkazi wanga. Blackberry sanamvere. Ndakuti pa 9 August 2026 kudapezeka kuti anthu onsewa adali kumowa. Zotsatira zake adayambana nkhani yake ya mkazi uja. Kenako adayamba kumenyana. Ndakumenyana chonchija kudapezeka kuti Musa adatenga botolo kumbaya nalo Blackberry m'manja. Kenako anthu anabwera kudzalelesa ndewija. Blackberry adapita kwawo. Atafika ku nyumba kuja Blackberry zinthu zija zimamudya mu mtima. Kenako adangotenga chimpeni kupita kumene kunali Musa ndikukambaya kangapo. Zotsatira zake Musa anagwa pasi. Blackberry anachoka pamene pajapo ndikupita ku nyumba kwawo. Atafika nyumba anatseka chiseko ndikukhala nyumba muja. Ndiye anthu uno atamutenga Musa, Musayu zikuoneka kuti wamwalira. Zotsatira zake adapita kwa Blackberry. Atachola chiseko anapeza Blackberry mulibemo, wabola chimkuku kapena kuti wabola kuseri kwa nyumba wathawa. Panopa Blackberry sakudziwika kumene ali. Ndero panga video imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mwina mungathe kumuona kwina kwake. Chonde imbani foni pa namba iyi. Komanso mungathe kuimba foni ku polisi imene muli nayo pafupi. Ndazifumu nkhani yake ndi imeneyo. Mkulu amene akusakidwa pa mlandu wokupha mnyamata wina wa ku Malawi amene amatchedwa Musa. Zinachitika pa 9 August 2026, anayikidwa pa 11 August 2026 chifukwa chakuti ku chipatala pa 10 August adakana kupereka mtembo wa Musa. Akuti Musa ndi Islamu komabe adamugoneka mpaka na pa 11 chifukwa chakuti ku chipatalako ananena kuti sangapeke mtembo pa tsiku la holiday. Ndi adayikidwa pa 11 August 2026. Mzimu wake uuse mtendere.